Experience so na nyoko baba bafise imyaka 21 babana. Aho leta irashobora kukwemerera yuko uri umwana w'umuhungu uzana umugore. Umva, iyo experience rero so aba afise y'imyaka 21 atunze umugore, bakundana, bashwana, ikibazo gitorerwa inyishu imyaka 21. Wewe rero arayikubwira mw'ibanga, atamenya ibanga, nk'uhanura umwana wiwe agiye kubaka, akakwereka umunsi bena umugabo n'umugorana batangura kuba bitana chéri, akakwereka umunsi ijambo chéri ryagiriye ryagera kugeza yaho wewe batanguye kuvuga ati papa naka. Papa naka. Wewe uri nka Beni, ati mbe batanguye kuvuga papa Beni gute, ko hariho abandi bakivuga chéri chouchou? Ni ca cubahiro, kuko akenshi urukundo mukundana muragira ico mupfa, umugabo n'umugore, rugaca rwungururiza ku mwana, n'uwo mwana agaruka gusubira kubahuza. Ama novuga ni nk'impanuro uha cane cane ko nk'abagabo bisa nk'aho bamaze kurugwamwo, ni ukubihanganisha no kurondera ukuntu bobana nabo no kubisonzesheza ico wakivuze. None ku misore nayo ikitegurira kuba yokubaka izabo, yoyo niyihe mpanuro woyiha, cane cane yuko urugamba bagomba binjiremwo rukomeye cane uko navyumvise? Niyihe mpanuro wobaha? Impanuro noha umwana w'umujene, hano musore, mpaye mvuga umusore n'inkumi, nkaca nongerako nka urumva mvutse umusore n'inkumi, uko nca ngaruka kuri ya miryango bakomokamwo. Wowe nk'umusore, ca ugenda ubwire papa wawe, terega papa, nivyananira kubaka ko ngomba kurongora, bizotukwa wewe. Ati na mama wawe ububahuke, ububahuke, ubabwire ati mbarira mbere bimeze gute. Urumva, niwaba ufise umuvyeyi atahura, abanye neza na mama wawe, kuko kugira utangure kugomba kurongora uri umuhungu, experience so na nyoko baba bafise imyaka 21 babana. Aho leta irashobora kukwemerera yuko uri umwana w'umuhungu uzana umugore. Umva, iyo experience rero so aba afise y'imyaka 21 atunze umugore, bakundana, bashwana, ikibazo gitorerwa inyishu imyaka 21. Wewe rero arayikubwira mw'ibanga, atamenya ibanga, nk'uhanura umwana wiwe agiye kubaka, akakwereka umunsi bena umugabo n'umugorana batangura kuba bitana chéri, akakwereka umunsi ijambo chéri ryagiriye ryagera kugeza yaho wewe batanguye kuvuga ati papa naka. Papa naka. Wewe uri nka Beni, ati mbe batanguye kuvuga papa Beni gute, ko hariho abandi bakivuga chéri chouchou? Ni ca cubahiro, kuko akenshi urukundo mukundana muragira ico mupfa, umugabo n'umugore, rugaca rwungururiza ku mwana, n'uwo mwana agaruka gusubira kubahuza. Rero uno munsi rero wewe w'umwana urategerezwa kubaza papa wawe na mama wawe ati mbarira, jewe umugore tuzofatana gute, niyagira uku, mbarira wewe ukuntu bimeze. Papa wawe akagenda akaguhanura igituma atunze imyaka myinshi mama wawe, kandi akamwihanganira. Hama nawe ugacura umundi umwana w'umuhungu abona kure, ukagenda ukabaza mama wawe ati mbarira, mwene papa, ko jiwe mbonye, mbarira sinzovane simbe nk'abandi ngo zisambuke ubwo nyene, mpibanga ryo kubaka urugo. Mama wawe arashobora kubikubwira, kuko n'ubundi n'uwarongora mukabana nabi n'umugore, bizogaruka kubabaza mama wawe, umukazana wiwe, haya araturatura agenda, na cane cane abamama kenshi mu mico y'ikirundi umukazana avuyeho barababara. Yego, uko biba vyagenze kose barababara. Muga rero vyategeza ko ahanura neza umuhungu wiwe hakiri kare. Hama umukobwa nawe, biragoye ko benshi vy'ukuri. Abakobwa bubahuka base babo, ati: "Mbarira papa ngo ukuntu ngo utunze mama." Biragoye. Biragoye. Nico gituma ngira leta yoba yaragabanije imyaka, igashira ko umukobwa w'imyaka 16 ashobora kugenda kubaka ugwiwe. Rero umukobwa ateza kugenda kubaza mama wiwe, akabaza nayo nasenge, kuko harya ikintu ca mbere mw'ibanga uzi ukimenye mu muco w'Ikirundi, kwa nyogosenge niho cane cane umuntu akura impanuro, Impanuro. kuko senge wawe abavukana na papa wawe kenshi. Rero abazi ukuntu so wawe yigenza, papa wawe ukuntu yigenza. Rero iyo ugira ibibako rero, ugaca usanga wewe uvuka nko kuri Kabura. Kabura we, so wawe ari Kabura, hakaba ariho basenge bakuru bawe, bakuru ba so, baba bazi ukuntu so yakuze, n'ukuntu yagiye, n'ukuntu bamuhanura, n'ukuntu yarongoye, n'ukuntu abanye n'umugore. Baraguha impanuro. Izo mpanuro ukazigenderako. Uri umukobwa rero, wategerezwa kugenda ugahanuza nyokuru wawe, ugahanuza senge wawe na mama wawe na so wawe. Na wewe rega uri umupapa, ntiworeka kubwira umwana w'umukobwa hako bamwirukana. Uramutuma ko umunsi umwe, dufate ati ugomba uje kurongorwa, ati ntumaramaze, ntugire uku n'uku, ntiwamucira ku ncamake. Utamenya ibanga, urumva, utamenya ibanga ukamubwiza ukuri, kuko bijya bavuga ngo umupapa ntiyohanura umukobwa wiwe. Niwanka kumuhanura bakamukurungikira ko ntuzomaramara. Uramaramara Ni nyine. vyiza rero kumubwiza ukuri, ukamubwira ati: "Mukobwa, bigenze uku." Rero niko ndahanura imisore n'inkumi, nibagende bicare muhira, binyumvire ibyo bagomba bajemo. Nimba bazimbwa, bazimbye kare, babwemere ubwo buzimbwe. Ubona ko utazokwihanganira ubuzimbwe aha kw'isi, woca ugomba ukigumira uko, kuko ni lazima uzimbwe canke bakuzimbe. Bakuzimbe. Kw'isi nuko bimeze, ni bantu bake uzosanga baraguze mu mpwemu canke baraguze physiquement. Ni gake. Ni gake kugira ubona umugabo n'umugore bariko barajana, ubona ati barya bari bakwiranye 100%, canke ngo ubone uravye ingeso zuriya unizuriya, Usange bihuye. mu mpwemu ngo ntibazimwe, ntibishoboka. Ntibikunda. Isi yubatswe mu kuzimba no kuzimana. Rwaruka rero wariko uranyumviriza, genda umenye yuko ugomba kwinjira mu bintu, uteza kubaza abavyeyi bakubahure, bakubwiza ukuri, kuko batakubwiza ukuri uhava baguta mu ngorane. Kandi izo ngorane rero uziguyemo ntuzozivamwo. Oya. Urumva, utazivuyemwo bica bikugora. Ni ico cigwa ku basore n'inkumi nobahanura, kubahuka kubaza abavyeyi ibanga bakoresheje kugira bamarane imyaka 20 n'iyindi, 30 n'iyindi. Mbere wanashaka usanzwe ufise sokuru wawe na nyokuru wawe, ubabaza ati: "Mbe kugira mugere ku myaka 80, 50 mukibana, n'irihe banga ryakoze?" Bazokubwira nk'abasoku, banagucire n'umugani bataguhenze, ibintu bigende neza mu bugwaneza. Nama navuze yuko narakubwiye ati mu kintu cose uzorondera, uze ukironderane ubugwaneza, udahutaje umuntu n'umwe. Ntuzugende usumire papa wawe, ngo umusumire hovyo hovyo. Co kimwe naho usanga papa wawe atawukiriho canke mama wawe atawukiriho, hari ico gituma wama wumva mu Gifaransa twe tuciga, bumva ico bita tuteur. Urya muntu yemeye kukubera umuvyeyi, akakurera, akagushira kw'ishuri, akakugaburira, irya ndero yaguhaye, nawe nyene afise urugo. Nico gituma ugira nte, uwo muhanuza ijambo, akakubwira ico uzokorerako mu rugo rwawe. Yego, kubera yuko noneho data wanje no mu miryango papa wawe na mama wawe bari barimwo, naho baba barapfuye, ntubura umuntu w'umwizigirwa akakubwira indangagaciro y'umuryango w'iwanyu, bakanakubwira ati: "Wewe ugiye kurongora mu muryango wahe? Mbe bameze gute? Canke mugiye kubana n'uwahe? Bimeze gute?" Bakabikubwira. Rero ivyo ukubakana n'umuntu wabimenye. Wanashaka nk'abajene, ni bimwe navuga yuko tugenda kwirigara tugakurayo inyigisho zigatuma tuja kurongora tutahanuwe uje inyigisho ngo zive muhira, kuko igihe cose. Abavyeyi barareka urwaruka rugatora inyigisho mbi kwirigara, akaba ari zene baza kubakira, ziza kubaka urugo. Inyigisho mbi sizo zategezwa z'umuntu arondeye kwirigara zoza kubaka urugo. Wamunabona yuko na leta amarigara itayakunda, ivuga je ku bikorwa. Iyo wakuye ingendo mbi kwirigara no gusukana, ukumva bakubwira ngo je ngo umugore agize uku, ngo noca ngira uku, ngo noca nkuku, urumva bariko baraguhenda kugira urya mugore wawe murare mu ntambara, canke uriya muntu uze murare mu ntambara, canke urya musheri wawe bakaguhenda ngo wamuhamagaye ngo ntiyita, ngo je noca ndamuheba. Urya muntu aguhenze birya ari igihe amukeneye. N'urya muntu aguhenda ry'amajambo kwirigara, uca umugore akoze ibintu noca ngira uku, uraraba neza ko atari wamukeneye. Canke urya mugore ahayaguhenda yuko wogira uku, vyoca bigenda uko, kuko je ndazi mu kibano ahantu nigeze kuba mbaye, umugore yafashije gusambura, afasha uwundi mugore wiwe kubera yaryamana n'umugabo wiwe, baca bapangana ukuntu umugore uwo mugore w'uwo mugabo yomuvako akagenda mu bindi bihugu vyo hanze. Mugabo bigaruka kuboneka ko yagiye, ko baciye babana. Muri ico gihe rero hari abantu bagusuka kugira ngo bashike ku nyungu zabo. Wewe raba inyungu z'urugo ugiye kubaka, we wa mujene. Wasanga warazimbwe naho, uze ubiha Imana mu buzimbwe bwose, bwaba mu mpwemu canke bw'igihagararo, ubwihanganire. Ubwihanganire. Yego. Reka tubashimire ku mpanuro izi na ziriya mutanze. Nibaze yuko abo vyerekeye bavyumvise kandi bagiye kubigira. Mwavuze vyinshi kandi vyubaka. Reka rero tubashimire ku kanya mwaduhaye. Nibaze ko no hanyuma muzotwitaba, kuko numva aho mufise vyinshi vyo kuyagira benshi, mukabisangiza benshi bagahinduka. Turabashimiye. Iki kiganiro twakigiriye urwaruka tarubaka n'abavyeyi bamaze kugira abana bagiye kubaka. Hama natwe turabashimiye, tubasaba yuko abo bishoboka boza barakurikirana ibi biganiro. Mu mice yose tuzokwama twatanze umuco ataho duhengamira muri domaine nyinshi. Mwarabonye yuko mu vy'ubutunzi twarahavuze, haba mu vyo kudahendwa n'abantu twarabivuze. N'ikindi kibazo mufise umwanya muzokitubaza tukibishura. Mugize neza. Muragize neza.